Eesti vanarahva laulude ja lauluviiside korjamise reisikirjeldus. Ambla kihelkond. 1910, 20 kuni 29 juuli. Jüri Välbe, üles kirjutatud. 27 juuli, teisipäev. Heas tujus tõusin teise päeva hommiku ülesse. Peale kohvi joomise läksin koolmeistri saatmisel läbi külatänava. Ja kui peale selle tema käest veel tarvilised juhatused sain, siis läksin mööda heinamaid üksipäin edasi, et tee peale jõuda, mis tapa küla poole viib. Viimati paistis ka põesaste tagant unustatud tee. Tükkmaad eemal tuli ette üks küla. Koolimaja seal mitte ei olnud. Sellepärast ei teadnud ma kuhugile sisse minna. Küsisin ühe ja teise käest vana laulikuid ja oma kaastöölistaga, aga keegi ei teadnud mulle ühtegi jaatavat vastust anda. Küsisin edasi teed ja sõitsin Tapaküla poole. Tükkmaad edasi sõites tundsin, et jalgratas mitte heas korras ei ole. Ei jäänud muud üle, kui istusin tee äärde maha ja parandasin ratta ära. Õnneks oli ainult paar kruvi lahti loksunud, mida väike asi korda oli jälle seada. Ja peagi suutsin ma juba kiirel sammul edasi, sest tee oli hea ja kaunis tahe. Tapakülasse kooliõpetaja Kleitsmani juurde jõudes kuulsin, et mu seltsimees alles tükki aja ees sealt ära Tapajaama juurde oli sõitnud. Ilma pikema jutu ajamiseta läksin Kleitsmani saatel siinseid laulikuid vaatama. Sõnad oli mu kaastööline enamasti kõik üles kirjutanud. Enne lõunat me jõudsime veel mitme eide juures ära käia. Suurt saaki ei olnud, pisut sai siiski. Peale maitsva lõuna viitsin lahke pererahva seltsis veel tükki aega, meile mõndi laulupalakesi orelisaatel ette kandes. Herra Kleitsman oli lahke, minuga veel ühes tulema. Ja siis läksime veel ühte lähedat vanaite vaatama. Selle vanakese läikivatest silmadest ja teravast läbi tungivast vaatest paistis usulikku vaimustust ja meelekindlus välja. Ja tõesti, meie mõlemate seletamised, meelitamised ja palumised ei viinud meid mitte soovitavate tagajärgedeni juurde. Siit edasi jätkasin oma teed üksinda ja ruttasin nende laulikute juurde Tapa poole, kelle te adresid siit üles anti. Kõige esiti otsisin Tapamõisast talmeistri ema, Mai Pahmani ülesse. See oli priske ja tugev vana inimene. Tema välimuse järele võis küll otsustada, et mõisaorjus mõnedele inimestele ainult kasulikuks karistuseks on. Laulusid ta ei laulnud mulle ette mitte küll ühtegi, aga mõnedes sõnad siiski ütles. Nendest ta mõistis kõvaste hukka mõisasakste eluviisid ja käredust orjade vastu. Sealt läksin edasi ühe moonameeste elukoha juurde, mis jällegi paari versta taga mõisapiiri ääres ilusa metsatuka varjus oli. Üle üldse oli majade ümbrus ja tööliste elu sisse seadsin hoopis parem näha, kui karuse mõisa moonakate juures. Varsti läksin juhatatud lauluheide Tiina Küüsbergi kaunis ruumikas toas ülesse, kui ta parajast leiba sõtkus. Hallid juuksed küll ehtisid ta pead, aga ta mõistus oli veel hästi selge ja silmavaade elav ja terav. Sisseastuses ütlesin talle, et ma üleüldse vanu inimesi taga ajan ja õnneks jälle ühte oma ees näen. Kui vanaeid küsis, kas ma neil pärandust tahan saada, siis seletsin, et seda küll, aga ainult niisuguste vara, mis iialgi kõdunema ei lähe ja millest ainult mina rõõmu ei tunne, vaid kõik järele tulevad Eesti rahva põlved. Oli leiva astjale kaan peale pandud, siis läks laulusalve luuk lahti ja kenad kuldterakesed hakkasid sealt minu väikse mati sisse pudenema. Mõistliku inimesega on kerge asju ajada. Ja tükki aja pärast oli mul juba mitugi laulu kadumise eest päästetud. Viimaks sõin vanakese kruusist jänu kustutamiseks maitsvat hapupiima vedelat,
tänasin teda lahkuse ja kaunite andide eest ja läksin jälle edasi maakera rohelist pinda mööda. Varsti jõudsin mõisa metsavahi juurde, kus üks lauluheit Mai Lallingelas. Seal oli ka üks hästi tragi vanait, kellest lahke ja lõbus meeloolu ei lahkunud. Kui oma tuleku eesmärgi talle teadsin, küsis ta järele, kes teda minule üles on annud. Ja armulisust pahat tujud saatis nende aadressi järele mõned soolased sõnad. Ta tütar oli karjaga ka maja juures metsal ja tuli uudishimu pärast sisse vaatama, mis võõras noormes nende majas soovib. Õnneks trehvas seal veel üks noor neiu võõrsil olema, kes karjaplikaga seltsis minu nõusse hakkas ja viimati saimegi vanaidele lustis sisse hingata. Need laulikud, kellede juurest ma praegu tulin, olid tema noorepõlve seltsilised ja mõisa orjuse kaaslased. Kiige viisid ma kirjutasin Küttenbergi juures juba ülesse ja laulsin nüüd temale tasa hiljukesi ette, talle näidata tahtes, et ma tema tuttava kiige viisid juba tean. Tema aga ütles selle peale, noh, ega seda siis viisi lauletud. Lamba kari jooksis parajast kapsa peenarde kallale ja laulu eit tõttas noore neiu nobedusega oma kallist aia vilja kaitsema. Kui lambad olid peenarde kallalt ära hirmutatud, ütles ta meile eemalt, et kiige laul kõlas nii ja pani oma tugeva ja mehise kõri hüüdma. Ta laul oli tõesti vägev ja kõlas täiest rinnast. Parajast ei olnud tee peal, nüüd siit mööda vakselisse viib kedagi sõitmas, kes vana eite oleks eksitanud ja tükk aega kõlas mets tema hõiskavast laulust. Nagu korjandusest näha, on Küttenbergi ja Lallingi kiigevisid peagu täiesti ühes. Aga, et vana eit minu laulu viisi ette kandmise falsett, kurgu hääle, kõri, häälega sugugi õigeks ei tunnistanud, sellel on oma jagu tähtsust. See näitab, et falsett hääle pruukimine ennemalt meie rahvasas üleüldse, vähemalt kiigelaulude juures, pruugil ei olnud. Ja inimeste kõrv temaga ära ei harjunud. Falsett hääle põlgamine on kergest aru saada ka enne muisse laulu otstarbest. Enne muisse laul ei olnud mitte unine irisemine, ega laisa kõri kõrisemine, mis meie kahtlejal julguseta väsinud ja ära tüdinud ajal tihti tarvitusel on. Ei! Enne muistne laul oli vaese, õnnetu inimese vaimu lend paremasse ilmasse. Meie aja kahtlus, kartus ja kõrkus oli meie esivanematele tundmatu. Nemad ei päästnud oma südame uksi mitte ainult praukele, vaid teginat pärani lahti ja siis hoovas sealt vägev lauluhoog, mis metsad kõlama pani, mis üle väljade kuuldus, mis mööda heinamaad ja karjamaad laiali voolas, mis kiige üles ja alla hõõtsumile kaasa käis. Laul ja luule oli armas Eesti vahva vanematele. Elu oli kibe. Ilm paistis meile must kui haud ja kus pidivad siis nemad seda igatsetud head põlve maitsma ja ilusat ilma silmitsema, kui mitte luule ja laulus. Just sellepärast on meie esivanemate luule lenn nii vägev, just sellepärast laulsid nemad täiel rinnal ja nende laul oli tugev ja hinge ülendav. Ei olnud enne muissel peagu midagi, mis meie vanemate mõtte lend oleks kütkestanud ja nende laulu hõiskeid tasemaks ja nõrgemaks teinud. Kõige maapealne vara, mis nende silmis iganes nägi, polnud mitte nende päralt. Nende päralt oli ainult nende ihu oma elu instinktiga ja tööjõuga. Neil polnud millegi ette siin maa peal muret kanda, sest iga korjatud vara ivake olend, iga viimaks mõisa herra raha laekasse sattunud. Ja kui niisugune inimene, kellel siin maa peal midagi kalliks ja omaks pidada ei ole, kes enam raskema ja kibedama oleku sisse langeda ei või, kui niisugune inimene oma mõtte tiivul üles lendab, kui tema hakkab laulu laskemaie ja oma tugeva ja terve kõri häälele avab, siis tagane ja teie väetid viletsad, kes
väriseval käel igat kopikut arvate, teie ahned oma kasu püüdjad, kes teie rahuta oma varandust valvate. Teie ei mõista nende vaba hingede magusat jovastust. Teie ei tunne nende vaba hingede õnneliku unistust. Teie ei saa aru nende vaba hingede võimsast vaimustusest. Ainult looduse rüppes lihtrahva seas, reisides leiama meie veel oma vahva vanemate kõrge hinge elu kõdunevad jälgesid. Need on meie rahva luule ja laulu ja nende mõnus ettekandmine. Tänasin neiusid kaasa aitamise eest ja vanaaite tubli lahke laulu eest ja tõttasin jaama poole, et raamatukauplusest kaastöölise üles teateid saada, sest nii ta oli lubanud teha Kleitsmani ütlemise järele. Sõitsin kõigepealt otse jaama, et sealt küsida, kus raamatupood on. Aga õnneks leidsin platvormi pealt oma reisiseltsilise eest. Olime mõlemad heal meelel, et jälle seltsis võime reisiraskusi hakata jagama. Ja veel enam oli meil põhjust rõõmsat olla, et seltsimees just praegusel silmapeal küll pidi kuhugile edasi sõitma. Ta oli Tapa külas mind käinud taga otsimas. Aga et ma mõisa laulikute juures kaua viibisin, ei leidnud ta mind mitte. Ta jutustas mulle paari sõnaga oma tähtsamad juhtumised ära ja siis läksime ühte alevise elutsevat laulu ette vaatama. Teda ei olnud kodu. Jätsime talle sõnumi, et ta meid õhtu kell 10.11 ajal ootaks ja sõitsime ise suure rutuga Tapa külasse tagasi, sest et üks laulik Veidendamm oli seal hommikul kodust ära läinud välja tööle, aga nüüd õhtul oli meil lootus teda kätte saada. Saime ka tõesti vanaede kätte ja kiiresti panime paberisse, mis temalt võtta oli. Päev veeres. Jaama juurde oli versta viis ja alevis pidi meid üks eit ootama. Tõttasime teele, õnnelikult jõudsime perale. Koputasime vanaede ukse pihta. Üks kord, kaks kord, kolm kord. Viimaks kõlas vihane vastus, et meie minema läheks, teda rahule ei jätaks ja niisuguse pattu asjaga teda ei tülitaks. Niisugune vastus oli meile väga ootamatu, sest et seltsiline temaga turu peal, kus ta saiu müüb, juttu oli olnud ja lahke lubamise laulude kohta saanud. Seltsimehe arvamise järele käis vanaid vahepeal mõne pühast vaimust valgustatud mehe käest rahvalaulude avaldamise kohta nõuküsimus. Ja sealt tõigi niisugune ootamatu vastuse meie jaoks kaasa. Mu seltsimees oli päevaaeg juba Tapa baptistalist tundma õppinud ja sellepärast on tema arvamine väga tõenäoline. Tema oli päevaga oma saapa lõhki ajanud ja läks seda ühe kingsepa juurde parandama. Kui saabas juba kingsepa käes oli, pillas ta suust kuidagi ühe kuradi välja. Aga siis oli kingsep hakanud teda noomima. Siis kõik ilm olnud püha viha täis olnud ja piibli sõnad olid lenanud kui tulesädemed. Mus seltsimees vaeseke pidi ühe saapaga kõike seda alandlikult ära kuulama. Ta mõtteleend seal juures nüüd see saapa parandus läheb kalliks. Aga saapa paranduse ja vägeva noomituse eest oli kokku võetud kõigest 15 kopikut. Polnud midagi teha. No ja pime oli käes, tarvis oli öömaja eest muretseda. Käisime kõik võeraste majad läbi, aga aset ei leidnud kusagilt. Viimaks leidsime varjupaiga ühes alevi äärses kõrtsis. Peremees viibis õhtu hea hulga aega meie juures. Tutvustas ennast muu jutu vahel ka meie reisi eesmärgiga. Ta paistis oma kombete poolest kaunis hoolimata inimene olema, aga korteri raha ta meie käes siiski ei võtnud selle öö eest. Pime ja vaikne oli õues öö. Ja magus oli magada toas. Pehme voodi.